Halo abang-abang empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kagak ada janda yang ngontrak di sini. Dibohongin lu sama Golden Telai. Masa ah? Tapi kalau gue cium-cium, baunya ada bau-bau janda muda di sini. Indra penciuman gua kan masih tajam leha. Ono kali no di kontrakan Hajiwan. Sekarang kontrakan gua kagak terima janda. Ya udah dah, kalau begitu gua ke rumah Hajiwan. Eh dah, aki-aki buat tanah. Kenal banget janda muda. Tua-tua keladi. Makin tua makin menjadi. Iya, bos, tenang aja. Baru seminggu saya di sini, bos. Iya, sabar dong. Oke, siap. Aduh, gimana ini? Kalau targetnya belum masuk perangkap, bisa-bisa tahun baru gue nggak dapet duit kalau begini. Kayaknya gue harus lebih dekat lagi deh sama anaknya. Ke rumah Bang Duar ah. Iya, tahun baru kita jalan-jalan ke puncak ayo, Yang. Kita bakar di puncak. Aku mah ikut aja, Yang. Wah, mau maksiat lu ya malam-malam berduaan di pos. Buset, kalau ngomong kagak ditatakin lagi tuh bibirnya. Kalau gua mau maksiat mah udah ke Oyo gua, Mang. Ngapain di sini? Ya udah sono koyo lah, jangan di sini. Lah, suka-suka gua lah. Bilang aja lu sirik kan, gua pacaran di sini. Sirik apa gua? Sirik lah, kagak punya cewek. Malahan mau tahun baru lagi. Kek. Mau tahun baru kek, mau tahun lama kek, kagak ngaruh. Udah sono lu ah. Gua mau bersahabat dengan malam. Iyalah, pakai segala bersahabat dengan malam. Bilang aja mau merenung. Kek. Ayo Yang, kita pindah. Ada orang gila galak di sini. Buset, gua dikata orang gila galak. Awas lu kalau ketemu. Abis kumis lu, gua tarik biar panjang. Sepi amat ini ya. Tadi bagian dia jali di sini sama ceweknya, biar gua agak iseng. Nyesel gua keluar. Kalau sama Toing mah lagi asik bercocok tanam ini. Nasib, nasib. Andai Caca kagak ke Amerika, kagak bakal begini gua. Pas bener, ada luar. Emang gua kunci pas. Ngapa emang? War, tabungan buat nyari kipas angin sama TV buat di pos. Lah, kok mintanya sama gua? Jelasin lai. Bibir Golden. Kalau bukan sama warga, sama siapa lagi gua mintanya? Lah, bukannya ada anggarannya itu dari desa? Mata lu, desa mah ngasih fasilitas doang. Soal servis mah dana pribadi medet. Yaudah, berapa duit emang? Si kelasnya aja, cepet ya. Buset, itu mah dipatokin namanya. Nih. Buset deh, lai, goceng. Lu punya otak kagak, Wer? Biar kelanjutan gue servis bareng TV sama kipas angin. Goceng kagak dapat apa-apa, Wer. Buat beli ceki-jeki juga kurang. Lah, goceng juga, Mang. Kalau yang naruh 10 orang udah 50.000. Kelamaan medet nyari 10 orang. Cukup 5 orang juga kalau ngasihnya cepet udah beres urusan. Kebanyakan ngambil untungnya itu lu, Mang. Udah, Wer. Di bank nambahin doang, apa susahnya sih? Iya, nih. Nah, kalau begini kan lancar urusan. Kagak capek-capek debat dulu kita. Iya nggak, Den? Yuk, ih. Udah yuk, gas lagi. Lah, gocengnya sini pulangin lah. Buset dia. Gocengnya buat beli es, Wer. Dia. Ayo lah, cabut. Let's go, Kemon. Aki-aki kenal buat duit. Paling juga buat dia duitnya. Ya, nggak banyak. Di rumah. Ngapain dia? Yaudah, dor balik. Marni, sini dah. Ngapa? Tabungan buat nyervis kipas angin sama TV buat di pos. Lah, emang kagak ada anggaran dari desa buat nyervis TV sama kipas angin? Kagak ada lah. Desa mah cuma ngasih barangnya doang. Soal nyervis mah di luar urusan dia. Yang bener nih, ntar goro lagi lo berdua. Buset, udah intinya lu mau ngasih kagak? Iya, nih. Buset, goceng. Masih nombok ini gua, Mar. Lah, kan lu masih mintain. Emang yang lu pintain gua doang. Udah begini lah, kita terima aja. Tapi kalau gas sama galon lu hilang, jangan minta tolong sama gua lu ya. Lah, kok begitu? Yaudah nih. Eh, belum ada kembaliannya, Mar. Udah ntar aja ya kembaliannya. Lah, kagak kagak. Udah gua ngasihnya ntar aja kalau udah ada kembaliannya. Iyalah, kagak percaya banget lu sama gua. Percuma dong gua sebagai petugas keamanan kalau warganya kagak percaya. Oh. Yaudah, ntar gua balik lagi. Ayo, Lai. Gas, men. Op, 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 op. Lagi ngapain lu berdua ke warung Marni? Eh, dah, ada aja ya. Anu teh, abis ngopi gua di sini. Ya nggak, Lai? Goro teh. Abis mintain warga buat tabungan nyerpis TV sama kipas angin itu dia. Hah? Apaan, Marni? Dia mintain duit buat nyerpis kipas angin sama TV teh. Oh, begitu rupanya. Waduh, tenang teh, tenang. Gua bisa jelasin teh. Makan tuh pencarian lu. Hai. Gua kagak mau tahu. Pokoknya kudu secepatnya lurusin dan, Lai. Nah lu, urusin apaan? Udah, caranya kerjain malam ini juga biar ketangkap itu maling TV sama kipas angin. Ya, dialah. Ngapa jadi maling TV sih? Itu buku apaan, Den? Lai. Anu teh, buku anak gue ini. Dana servis TV dan kipas angin. Doer 50.000, Maat 30.000, Marsan 16.000, Jimin 10.000. Ampun teh, rencananya Goden teh. Buset, rencana berdua lah. Enak aja lu. Ayo kita pindahin yang lain. Gue juga bete kalau di pos kagak bisa nonton TV. Udah gitu nyamuk mulu, kipas anginnya modar. Iya bener teh. Ayo dah. Selamat, selamat. Eh, kagak bisa curang ini kita kalau dia ngikut, Den. Bagian udah, daripada dia marah, ntar kita dikutuk jadi Tamagotchi lagi berdua. Eh, dah, RT sama Hansip sama aja. Sama-sama ngeselin. Loh, doernya udah pulang. Lah, ngapa dia? Dia disuruh pulang. Ini Neng Baria minta temenin. Dia iseng katanya sendirian. Iya bang, nggak tahu kenapa Beria jadi iseng. Yaudah dah, abang temenin. Kebetulan abang juga bete di pos, kagak temennya. Iyalah, orang lu doang yang bujang lapuk. Yang lain mah, kayak gini, lagi pada in the wer. Agak kayak lu, pelangap-pelongo. Au ah, udah sono masuk. Tak mali lagi bunting, keluar malam-malam. Iya, gue paham. Yaudah, tante masuk dulu ya, Neng. Jangan kenceng-kenceng nyedotnya, wer. Ntar anak orang ketelen lagi. Hehehe. Eh buset, dikata mulut duer, sedot WC kali. Bang, Neng boleh curhat nggak? Boleh lah, kan abang juga sering curhat sama Neng. Jadi gantian, Neng yang curhat sekarang. Tadi ada yang nelpon saya, terus dia nagih utang ke saya. Ternyata almarhum suami saya punya utang sama itu orang, Bang. Lah, emang Neng kagak tahu kalau suaminya punya utang? Nggak tahu, Bang. Katanya kalau nggak dibayar, saya mau dijual ke Kamboja. Eh buset, jangan mau Neng. Emang berapa duit utangnya? Sekitar 10 jutaan, Bang. Banyak juga ya. Saya takut, Bang. Kalau saya dijual ke Kamboja, pasti saya disiksa. Eh dah, ya udah, Neng tenang aja. Besok bang pinjemin dah duit temannya. Siapa tahu dikasih. Makasih ya, Bang, udah menolongin. Saya nggak tahu harus minta tolong ke siapa. Saya janda, Bang. Iya, pokoknya kalau untuk kemanusiaan abang siap menolong. Apalagi demi janda. Kek kek kek, kek. Iya, Bang. Makasih ya. Ya udah, Neng tenang aja ya. Masuk perangkap juga dia.